Formal na lang mi kasundo ang BCDA at ang Pampanga Capitol para king access road ng Pampanga Hospital king Clark. Ayon ng report. Formal neng pinirman ning Bases Conversion and Development Authority o BCDA at ning Provincial Government ning Pampanga king pamanimunan ng Governor Lilia Nanay Pineda ing Memorandum of Agreement o MOA para king construction at pamanyamasan ning access road papunta king Pampanga Provincial Hospital Clark. Magsadya ing BCDA 50 million pesos para king proyekto kabang ing Provincial Government ning Pampanga naman para king construction. Makasadya ang umpisa ning pangmagpagawa king October 25 at asahan niyang mayari king January 2026. Pepasyag ng Governor Pineda, ing kayang pasalamat king BCDA na agpangkaya maragula sao banggawang mas malagwa at accessible ing biyahe dareng pasyente, bisita at empleyado ning ospital. Tuturing yang milestone ing Pampanga Provincial Hospital Clark uling mamyeting de kalidad de serbisyong medikal para kareng Kapampangan at asahan niyang mibuklat ngening banwa. Agpang king Clark Development Corporation, makinabang niya naman king proyekto ing migit kumulang 146,000 empleyado at 126 locators at investors king kilub ng Clark Freeport Zone at Krengkaratig, Balen. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.